Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Comme nniɣ-awen-d, xedmeɣ-awen-d la publication-nni. Donc, au fait, avant ad hedreɣ ɣef la publication, ma tṛumarkim le côté-agi-nni, il répond pas. Voilà. Tiṭ-iw neɣ aqemmuc-iw iɛwej cwiya, donc voilà, ad awen-d-sfehmeɣ d acu-t. Donc, ma d akken ur tefhimem ara neɣ kra, quand je me sentirai encore mieux, ad awen-d-hedreɣ mieux. Donc, nniɣ-awen-d leɛca, nniɣ-awen-d ad awen-d-sfehmeɣ d acu iwumi, amek i s-qqaren, acuɣer i nxeddem les cauchemars, acuɣer des fois daɣen-nni lemnamat-nneɣ ḥsabeɣ-ten Ṛebbi, acuɣer am akken d ṣṣeḥ. Et donc, aṭas i d-iripundin, aṭas i d-ifkan des bonnes réponses, llan kra n anda ur neẓri ara. Donc, nekkini, ad awen-d-fkeɣ, effectivement, akken i d-tenna Kati, akken i d-tenna, être, cfiɣ ara fell-asen amek i sen-qqaren widak. Donc, fkan des bonnes réponses. Il y a des fois, c'est par rapport aux émotions. Donc, l'émotion, d acu-tt? Tusemma imi ara nefqeɛ, neɣ imi ara nefṛeḥ. Imi ara nefṛeḥ, ad nargu quelque chose de positif. Imi ara nesɛu les problèmes, nettargu quelque chose de négatif, anida llan les cauchemars. Donc, la deuxième des choses, c'est que, acuɣer les cauchemars daɣen? Donc, lɛebd imi ara yečč aṭas deg yiḍ, ad tafeḍ il est ballonné. Donc, quand il est ballonné, il dort mal. D'ailleurs, qqaren-ak les scientifiques, win ara igen à plat ventre, il a tendance, il ne respire pas. Acuɣer? Parce que déjà, imi ara yečč, imi ara igen à plat ventre, aɛebbuḍ-is ad yuɣal ar daxel, donc il bloque un petit peu la respiration des poumons. Donc, c'est pour ça i nxeddem les cauchemars. Llan kra, nnan-ak daɣen-nni, par exemple, smeḥt-iyi kan. Nnan-ak daɣen-nni kra, je ne sais pas bien, ẓriɣ ma acu ara wen-xedmeɣ live-agi, mais maɛlic. Donc, llan widak nniḍen, nnan-ak, par exemple, ad ttarguɣ, reggleɣ, mi ur zmireɣ ara ad azzleɣ. Wagini, aṭas i t-yurgan déjà, c'est un vrai cauchemar, ad k-id-itbeɛ lḥaǧa, ad tazzaleḍ, ad tazzaleḍ, ad tazzaleḍ, c'est que ur tḥusseḍ iman-ik ma kan tettḥerrikeḍ ara. Au fait, il y a une explication qui est très, très simple, c'est que imi ara txedmem taduli, iḍarren-nwen, parce que mec ara txedmem un cauchemar neɣ un rêve, vous avez tendance à bouger. Smeḥt-iyi. Donc, vous avez tendance à bouger. Donc, imi ara tbujiyem, ma d agla, par exemple, tesɛam taduli, vous avez du mal à bouger parce que iḍarren-nwen ḥeṣlen daxel tduli-nni. C'est pour ça que le subconscient, d ayen ur d-qqareɣ tikkelt iɛeddan, il y a le conscient, il y a le subconscient. Donc, le conscient, il rêve de quelque chose, le subconscient, yekkat amek ara yerwel, c'est que après, yaf-d iman-is yeḥṣel daxel lidrat-nni. Tenna-k yiwet, tenna-k nekkini, pendant un moment, ttarguɣ am akken d tassirt i yi-d-itabaɛen, mi tassirt-nni tettimɣur. Wagi qqaren-as c'est des échecs. Imi ara tettɛiceḍ un problème, ad txedmeḍ une fixation sur quelque chose. La fixation-nni, tfiksiḍ par exemple tassirt, neɣ tfiksiḍ par exemple irden, neɣ tfiksiḍ quelque chose, donc lɣaci automatiquement, imi ara tgneḍ leɛca-nni, automatiquement ad tafeḍ belli tesɛiḍ un problème, d acu ara targuḍ? Ad targuḍ tassirt-nni. Tassirt d acu-tt? Tassirt, au fait, d idɣaɣen, ça veut dire ayen iẓẓayen, un problème, d lḥaǧa iẓẓayen, tassirt ẓẓayet. En même temps, ad d-terfeḍ irden, ad t-tegreḍ daxel tessirt-nni, ad t-tdewreḍ akka bac ad, amek i s-qqaren, bac ad teẓḍeḍ. Donc, au fait, il y a une pression gar yidɣaɣen-nni. Donc, les problèmes i nesɛa nekkni, ccɣel am akken d lmul-nni. Donc, parfois, c'est une fixation. Fati, par exemple, lukan ad s-taliḍ asmi tettarguḍ akken tinna, tafeḍ tesɛiḍ un problème, tafeḍ tesɛiḍ une fixation quelque part. Yiwen yenna-k nekki ḥsab-iyi Ṛebbi, am akken llant leḥwayeǧ d ṛṛwadi timeqqranin tabaɛent-iyi. C'est la même chose daɣen-nni. Yezmer lḥal, c'est une fixation, parce que sur le moment, on fait pas attention anida, anda i tent, d acu i ɣ-yuɣen, neɣ quelque chose comme ça. Par exemple, imi ara truḥem ar tmurt taberranit. Imi ara tawḍem ar tmurt taberranit-nni, la première chose ara teẓrem, mec ad tṣubbem deg l'avion, neɣ ad tṣubbem deg taxi, neɣ je ne sais pas quoi, lḥaǧa-nni ad wen-teqqim à vie. Nekkini cfiɣ-d asmi d-ruḥeɣ ar Fransa, ṣubbeɣ deg l'avion, wwiɣ-d taxi armi d Charles de Gaulle, la place n Charles de Gaulle, ar ass-agi-nni, la place n Charles de Gaulle tella deg uqerruy-iw, tegguma ad tekkes, tegguma ad tekkes akk, yakk, ya. Voilà. Donc, wi qqaren les rêves, amek i s-qqaren, les cauchemars, ansa i ɣ-d-ttekken. Ma d les rêves-nni, la réalité, tusemma daɣen-nni, akka i d-yenna être et paraître, yenna-k, c'est les émotions. C'est vrai, tura mec ara tferḥeḍ, twaliḍ lḥaǧa, ass-nni tferḥeḍ ass kamel, umbeɛd le fait que, Par exemple, ad targuḍ tesɛiḍ amuṭur. Le fait ad tetuciḍ, par exemple, lḥaǧa deg umḍreḥ-nni, ama, je ne sais pas moi, ma diri umḍreḥ neɣ quelque chose comme ça, le subconscient-nni ad k-t-id-yerr ccɣel am akken d lḥaǧa-nni, d lḥaǧa lɛali. Donc voilà. Donc, au fait, les objets-agi i nettargu akkagini, ce sont des objets i yellan i yesɛan une signification, que ce soit dans le conscient, que ce soit dans le subconscient. La prochaine fois, inchallah, ad awen-d-hedreɣ plus amplement sur les problèmes-agi. Anida, par exemple, ad ṭṭfeɣ un rêve, yiwen iɣra-yi-d, yenna-d, voilà, le rêve-inu d acu-t akka, sfehmeɣ-as d acu le rêve-nni-ines. Donc, là, ma tesɛam les questions, il n'y a pas de problème. Donc, wagi tura sfehmeɣ-awen-t-id, le rêve et les cauchemars. Bɣiɣ ad awen-d-uɣaleɣ daɣen yiwet lḥaǧa i yellan très importante. Iḍelli, send iḍelli, xedmeɣ-d des lives sur, amek i s-qqaren, l'autonomie, et cetera. Donc, iḍelli, ɣran-iyi-d sin lɛibad, c'est des indépendantistes. Yiwen di tmurt, yiwen dagini. Donc, yenna-yi-d win n tmurt, netta i d-ikontaktin d amenzu, yenna-yak a mmi-s n tmurt, yenna-yak, ḥesseɣ-as i les lives-nni txedmeḍ akkenni, yenna-yak, la communauté berbère, ils ne sont pas prêts le genre de live i txedmeḍ. Yenna-d nekkni nettruḥ s leɛqel, yenna-d keččini, tu as exposé les choses d'un coup. Yenna-d, en quelque sorte, ayen i d-tenniḍ, c'est la réalité. Yenna-d, mais, yenna-d, c'était très, très, c'était très direct. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, nniɣ-as, d acu ara k-d-iniɣ? Nniɣ-as, ma tessneḍ d acu i qqaren le SST. Le SST, qqaren-as le service de secourisme au travail. Hat. Donc, lɛebd, par exemple, imi ara yili, wid i ixedmen le SST, i yetebɛen ciṭuḥ. Nniɣ-ak lɛebd, smeḥt-iyi. Donc, nniɣ-as, lɛebd, par exemple, i yellan conscient, mais ne respire pas. I yettrespirin, il est conscient. Ixeddem akka, il ne respire pas. Soit d lḥaǧa i s-iweḥḥlen ar daxel, soit win qqaren-as un choc. Le choc-nni ur yettruḥ ara à vie. Il y a une différence, imi ara s-tiniḍ i yiwen, nekk iweḥḥel-iyi quelque chose, neɣ imi ara k-id-iẓer, iweḥḥel-ak. Tfehmem-iyi-d, ça veut dire, tenniḍ-as-t-id, c'est pas grave, iweḥḥel, ad txeddmeḍ akkagini, c'est grave. U même temps daɣen, lɛebd i yellan conscient, mais ne respire pas, d acu ara txedmem? D acu ara txedmem? Par exemple, txedmem le massage cardiaque. Dans le massage cardiaque, il a le défibrillateur. Donc, le massage cardiaque, ɣur-i nekkini, d les lives-nni nxeddem akkenni, mec ara d-nehder s tmaziɣt, normal, ɣaya, ulac un problème. Le défibrillateur, ce sont des électrochocs. Xedmen yiwen da, wayeḍ da, ar wul d le poumon deffir, ad s-xedmen des électrochocs, d trisiti i d-ikkat. Winna, ttusemma yessakay-d wul, ul imi ara yeḥbes, ur yettḥerrik ara, ad t-id-yessaki. D acu i bɣiɣ ad iniɣ deg wannect-agi? Bɣiɣ ad iniɣ belli nekkini, alukan, par exemple, xedmeɣ-awen-d un petit live tranquille, ad wen-d-iniɣ, voilà, leɛnaya-nwen, anwa i izemren ad ɣ-d-yini d acu, cwiṭ teṣraḥ tmaziɣt-agi di lakul, d lɛali, c'est une bonne chose. Ur cukkteɣ ara ad d-ruḥen ad yi-d-rren. Yenna-d, c'est vrai, yenna-d, alukan tenniḍ-t-id tout simplement, on va même pas faire attention, yenna-d, nettabaɛ-ik parce que theddreḍ-aɣ-d cwiya ɣef la psychologie, tessefhameḍ-aɣ-d leḥwayeǧ, yeɛni, ɣ-iɛnan, ur tent-neẓri ara, la kra neẓra-tent nɛemmed-asent, et cetera. Yenna-d, mais, alukan tenniḍ-tt-id en toute simplicité, ur nfiq ara. Après, yenna-d, voilà, yenna-d nekkni, personnellement, c'est des indépendantistes, on se sentait visé. Après, nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, comment? Nniɣ-as, amek je t'ai visé? Yenna-d, est-ce que ça te dérange pas ad nexdem un direct, par exemple, une vidéoconférence WhatsApp, d yiwen dagi di Fransa, d netta di tmurt? Nniɣ-as, il y a aucun problème. Donc, il a fait un système, la maẓar amek i yexdem, mi d-ufiɣ iman-iw s zdaxel, nhedder. Après, nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, nniɣ-as, nekk, j'ai soulevé trois points. J'ai soulevé les Kabyles pas algériens, j'ai soulevé tamaziɣt di lakul, j'ai soulevé l'autonomie de la Kabylie. Nniɣ-as, a mmi-s n tmurt, nniɣ-as, Meɛṭub, i t-iṛḥem Ṛebbi, asmi d-ixdem, asmi d-ikumaṣi iheddeṛ dans un débat, ini-as, nekkini, je ne suis pas algérien, je suis kabyle. Ini-as daɣen, je veux l'autonomie pour la Kabylie. Nniɣ-as, asmi d-yettwaxleq, justement, le parti-nwen, d acu tennam? Tennam-d l'autodétermination, l'autonomie de la Kabylie. Nniɣ-as, mi tella yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, txedmem-tt, ur tfaqem ara. Nniɣ-as, tewwim-d l'autonomie i la Kabylie, nniɣ-as, wallah, ma tfaqem même pas. Yenna-k, awa xaṭi, yenna-k, jamais newwi-d l'autonomie i la Kabylie. Nniɣ-as, wallah, ar tt-id-wwiɣ. Nniɣ-as, ad k-poser quelques questions, nniɣ-as, ad tfiqeḍ weḥd-k belli tewwiḍ-d l'autonomie i la Kabylie, yerna ur tfaqeḍ ara. Yenna-k amek, isnin-yisent weḥden. Nniɣ-as, raju, nniɣ-as, avant ad naweḍ ar dagi, nniɣ-as, je voudrais bien vous poser une question. Nniɣ-as, ad yi-d-répondre. Semḥet-iyi kan, nniɣ-d le côté-agi, bon. Donc, nniɣ-awen, llan kra n Leqbayel, ad s-tiniḍ, ad wen-d-kemmleɣ la suite Tin i wen-d-nniɣ akken mi nruḥ nxeddem la formation. Deg la formation-nni, j'ai demandé, attends 2 secondes. Oui. Dans combien de temps vous allez faire ? Bah là, on va faire 16 heures, normalement. 16 heures ? Ouais. Ah, là, vite fait, alors, vite fait. À peu près une dizaine de minutes, non ? Ok. D'accord, merci, c'est sympa. Merci. Et donc, ilaq ad ɣiwleɣ cwiya bac ad wen-sfehmeɣ. Donc, nniɣ-as ad nuɣal qbel, les Algériens qui qqaren je suis kabyle, mais je suis pas algérien. En quelque sorte, nekkini, quand j'ai soulevé ce point, mačči pour critiquer acuɣer i qqaren je suis kabyle, non, parce que llan lɛibad ad ruḥen ad xedmen une manifestation, sinon acu ara txedmeḍ la manifestation, kini wallah ma ẓriɣ, teddun teddu. Et donc, nekki j'ai posé cette question à aṭas les Kabyles, nniɣ-asen, init-iyi-d acuɣer kunwi, ḥidini kabyle, je suis pas algérien, si acuɣer qqaren-iyi-d akka. Non, nniɣ-as, il faut convaincre la personne. Asmi iruḥ ak-d lbeɛḍ, nniɣ-as, acuɣer tu es kabyle, tu n'es pas algérien, nniɣ-as automatiquement, nniɣ-as, ilaq ad s-d-répondre, ilaq ad tqenɛeḍ. Ayen i k-nekk akkagi. Acuɣer? Parce que lɛebd yeẓra-tt, tfehmem-iyi-d, yesla-tt anda nniḍen, yettɛawad-itt-id. Nekkini, quand j'ai soulevé ce problème, bɣiɣ i yimusnawen ad d-inin acuɣer ara tiniḍ belli nekk je suis kabyle, je suis pas algérien. Nekk ad awen-t-id-iniɣ tura. Mi ara teṭṭalayeḍ aɛrab, ad s-yini, par exemple, ad s-yini, je suis algérien, mais je ne suis pas kabyle. Donc, netta yesɛa le droit ad k-yini, je suis algérien, mais je suis pas kabyle. Donc, nekk daɣen zemreɣ ad d-iniɣ, sɛiɣ le droit ad d-iniɣ, je suis kabyle, mais je suis pas algérien. Tfehmem-iyi? Donc, la deuxième des choses, par exemple, acawi ad k-yini, je suis algérien, acawi. Ad k-yini Skikda, ad k-yini, je suis algérien, mais de Skikda. Ad k-yini, je suis algérien, mais Busɛada. J'ai le droit ad d-iniɣ, nekk, je suis algérien, mais kabyle. J'ai le droit. Llan kra qqaren, tu n'as pas le droit ad d-tiniḍ tu es algérien. Acuɣer ad tsedduḍ kabyle? Nekk teẓram-iyi-d parce que nniɣ-d je suis kabyle, je suis algérien kabyle, alors que wayeḍ i d-yennan je suis algérien Busɛada neɣ je suis algérien de Skikda, ur twalem ara. Ça veut dire nekkni on est visé en quelque sorte. Donc nekkini, smeḥt-iyi. Donc nekki tura, imi mǧebdaɣ-agi, donc awladi, nekk d acu ara d-iniɣ daɣen, je suis kabyle, mais par exemple, zemreɣ ad d-iniɣ je suis kabyle, mais je suis pas arabe. Acuɣer? Tout simplement parce que nekki lejdud-iw kkren-d deg tmurt n Leqbayel, imawlan-iw kkren-d deg tmurt n Leqbayel, nekki kkreɣ-d deg tmurt n Leqbayel. Akal-nneɣ atan deg tmurt n Leqbayel, axxam-nneɣ atan deg tmurt n Leqbayel, kullec deg tmurt n Leqbayel. Donc ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekki belli d aɛrab nekkini, alors que je ne suis pas arabe. Donc tagi c'est la deuxième des choses. La troisième daɣen-nni, tutlayt-iw, ça veut dire lehḍra-inu s teqbaylit, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekki d aɛrab, alors que heddreɣ s teqbaylit. Donc d wigini ara d-heddreɣ i medden bac ad tt-fehmen. Donc nekki tura, imi wen-d-xedmeɣ live-nni tikkelt iɛeddan, c'était intense, c'était intense. Parce que d win imi qqaren les électrochocs. Nekkini, ilaq ad ken-huzzeɣ, ilaq ad ken-id-ssakiɣ bac ad yi-d-tḥessem, ass-agi ad wen-d-fkeɣ les réponses. Donc, ara nuɣal à la deuxième. Donc, hedreɣ-awen, je ne suis pas kabyle, je suis kabyle, je ne suis pas algérien. Sfehmeɣ-awen, akka d asawen, imi ara wen-d-yini yiwen, acuɣer tu es kabyle, tu n'es pas algérien? Ini-as acuɣer un Algérien, kini je suis algérien, je suis pas kabyle. Eh ben, nekki je suis kabyle, je suis pas algérien. Imawlan-iw kkren deg la Kabylie, nekki kkreɣ deg la Kabylie, donc c'est comme ça. Akkagini i tella. Donc la deuxième des choses, nenna-d tamaziɣt di lakul. Tamaziɣt di lakul, bien sûr, bien sûr qu'on a le droit, tu vois, mais qui qqaren akka, ça fait, tu es contre. Non, je ne suis pas contre. Nekki kan ɣareɣ tamaziɣt, ɣriɣ-tt, ɣriɣ-tt, tamaziɣt nekki deg wasmi lliɣ di tmurt, même dagini ɣareɣ-tt des fois. Et donc, tamaziɣt di lakul, les parents-nni, imawlan, axaṭer mu d-hdireɣ ara nekk ass-a, parce que ass-agi, parce que walaɣ zeglen kra les lives, anida heddren f tmaziɣt-nni justement di lakul. Ce qui veut dire, armi d-xedmeɣ live nekkini, nniɣ-asen i wacu s tmaziɣt di lakul, i d-kkren merra tura qqaren-d iwumi tamaziɣt di lakul. Imagine ur d-hdireɣ ara. Ad wen-d-iniɣ d acu ara yeḍrun, imagine ur d-hdireɣ ara tamaziɣt di lakul. D acu ara yeḍrun? C'est tout simplement imawlan n warrac-nni, puisque ur ẓrin ara msakit, ad s-inin, écoute, nekk ad ḥebseɣ, ur sɣarayeɣ ara mmi tamaziɣt-agi, ur ẓriɣ ara anda i tella. Donc, fkan tamaziɣt di lakul, ilaq quelque part, kunwi, akka i s-nniɣ i winna, nniɣ-as kunwi, nniɣ-as puisque kunwi i d-yennan l'autonomie la Kabylie, nniɣ-as normalement, chaque fois ad d-truḥem ad d-thedrem tamaziɣt-agi, ad nexdem akka, ad nexdem l'industrie, ad nexdem akka, ad nexdem akka la science, ad nexdem la technologie, et cetera, s teqbaylit. Donc, imawlan-nni ad ẓren belli, à part que d la culture neɣ akkit, et cetera, mais il y a daɣen le côté aussi daɣen scientifique, tfehmeḍ, scientifique et commercial. Donc, daɣen, c'est la deuxième des choses. Donc, voilà, a mmi-s n tmurt, nekk ara wen-d-ifken la réponse f wayen i d-nniɣ tikkelt iɛeddan. Malgré nniɣ-awen-d c'est négatif tikkelt iɛeddan, justement, je voulais vous attirer vers moi, bac ad wen-d-sfehmeɣ différemment. Nniɣ-as tura ad d-uɣaleɣ, acuɣer i k-d-nniɣ l'autonomie de la Kabylie, la Kabylie, elle est autonome. Maɛṭub yenna-d la Kabylie autonome, kunwi asmi txedmem lparti-nwen tennam-d l'autodétermination, l'autonomie de la Kabylie, nniɣ-as malheureusement c'est que tewwḍem ar l'autonomie, nniɣ-as ur tfaqem ara même pas. Yenna-k a wlidi ur newwiḍ ara l'autonomie, nniɣ-as wellah ar tewwḍem ar l'autonomie, wellah ar la Kabylie ass-agi-nni wellah ar elle est autonome, nniɣ-as yerna mačči d nekk ara k-t-id-issefhamen, d kečč ara yi-t-id-yinin s uqemmuc-ik. D kečč ara yi-d-yinin s uqemmuc-ik. Nniɣ-as ad k-poser une question, yak d'accord. Nniɣ-as, lɛebd, par exemple, i ihelken di tmurt, wi t-ittṣwanyin? Nniɣ-as d lḥukuma? Nniɣ-as non, d ccɛeb, Leqbayel, ad s-d-ijemɛen iṣurdiyen bac ad yettwaṣwanyi. Alors que nekkni d arraw, amek i s-qqaren, d arraw n Lezzayer, normalement, Lezzayer tesɛa iṣurdiyen, tesɛa kullec, nettat ara ɣ-irefden en charge. Alors que même des maladies chroniques, mačči d lḥukuma n Lezzayer i ɣ-irefden. Donc, weḥd-neɣ i nerfed iman-nneɣ. Et donc, tagini, est-ce que c'est de l'autonomie neɣ c'est pas de l'autonomie? Ini-ak c'est vrai. Nniɣ-as ad d-rnuɣ yiwet nniḍen. Nniɣ-as lɛebd i yebɣan ad yezweǧ, ur yesɛi ara meskin. Nniɣ-as ad d-tekker taddart ad t-tɛiwen. C'est de l'autonomie neɣ mačči d l'autonomie? Ini-ak c'est vrai, c'est de l'autonomie. Nniɣ-as lɛebd, par exemple, i yesɛan un problème ur yesɛi ara axxam. Nniɣ-as yesɛa taxerciwt akka. Nniɣ-as tecfa-d qu'à un certain moment, anida lɛibad jemɛen-as-d, wa s-d-ijmeɛ iṣurdiyen, wa s-d-yawi lparfum, wa s-d-yawi ssiman, wa s-d-yawi, ad s-bnun. Nniɣ-as c'est de l'autonomie neɣ c'est pas de l'autonomie? Nniɣ-as est-ce que nraǧu deg lḥukuma bac ad ɣ-d-fken un logement? Ur nettraǧu ara, nbennu-yasen. Nniɣ-as nekkni, nniɣ-as contrairement ar widak nniḍen ttraǧun, amek i s-qqaren, deg lḥukuma ad sen-tebnu ixxamen. Nniɣ-as nekkni, la Kabylie merra, nniɣ-as nebna ixxamen weḥd-neɣ. Est-ce que c'est de l'autonomie neɣ c'est pas de l'autonomie? Ini-ak c'est de l'autonomie. Nniɣ-as imɛelmen i yellan deg, amek i s-qqaren, imɛelmen i yellan deg la Kabylie. Nniɣ-as ttxelliṣen les impôts, les impôts-nni ttruḥun deg les communes, les communes-nni les investissent ɣur-neɣ. Nniɣ-as c'est de l'autonomie neɣ mačči de l'autonomie? Ini-ak c'est de l'autonomie. Nniɣ-as ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Nniɣ-as imɛelmen-nneɣ. Nniɣ-as est-ce que ttelḥaqen-d iṣurdiyen i lɛibad, par exemple, i yellan deg les associations, et cetera. Nniɣ-as les associations-nni, nniɣ-as elles font vivre la culture, nniɣ-as xeddmen iberdan, xeddmen leqwaɛi, et cetera. Nniɣ-as c'est de l'autonomie neɣ mačči de l'autonomie? Ini-ak c'est de l'autonomie. Nniɣ-as donc a mmi-s n tmurt, ass-agi-nni, l'Algérie, la Kabylie, elle est autonome. Yenna-d ḥeqq Rebbi, c'est vrai. Donc, tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, la méthode nekkini que j'utilise, ça s'appelle de la méthode d'électrochoc. Ça veut dire nekkini bac ad yi-d-slen medden, ilaq ad xedmeɣ un bruit. Une fois xedmeɣ le bruit, lɛibad merra ad d-fiksin fell-i, donc ad d-uɣalen, nekkini ad awen-d-fkeɣ les informations lɛali i ilaqen. Donc, nniɣ-as, ay arraw n tmurt, nniɣ-as, je vous remercie beaucoup, nniɣ-as, parce que truḥem-d, tdemandem-iyi-d bac ad wen-d-sfehmeɣ, nniɣ-as, nekk, c'est un honneur bac ad wen-d-sfehmeɣ i kunwi. Nniɣ-as, le fait que truḥem pacifiquement, nniɣ-as, c'est une très bonne chose daɣen-nni. Et donc, hedren-iyi-d, hedreɣ-asen, fkiɣ-asen-d belli la Kabylie, elle est autonome, mais ur nfaq ara. Parce que nekkni acuɣer, d acu i nettxemmim nekkni? Nettxemmim yiwet lḥaǧa kan, nettxemmim-as belli l'autonomie de la Kabylie, ad neṭṭef le pouvoir. Donc le pouvoir, non, nekkni, le pouvoir, il est entre nos mains. D lǧib-nneɣ, ini-as yiwen zik wergaz i mmi-s, ini-as a mmi, ini-as anwi d gma-k, ini-as d wihin, yewwet-it, anwi d gma-k, yewwet-it, armi s-yenna d lǧib-iw, ini-as voilà. Donc l'autonomie, a wladi, mačči ad neṭṭef lḥukuma, l'autonomie ɣur-neɣ yakan. Donc, ad wen-d-iniɣ ass-agi-nni, bravo i Leqbayel, steɛṛfeɣ s les Kabyles, ass-agi-nni, ils ont leur autonomie. Nesɛa l'autonomie-nneɣ. Nebɣa ad neṣwanyi, ur neḥwaǧ ara lḥukuma. Nebɣa ad nebnu axxam, ur neḥwaǧ ara lḥukuma. Nebɣa ad nruḥ ad nexdem ayen i ɣ-iɛeǧben, ad nexdem lewzin, ur neḥwaǧ ara lḥukuma. Tfehmem-iyi? Donc voilà. Donc, a les Kabyles, a les Berbères, tewwḍem ar l'autonomie, mais ur tfaqem ara. J'aimerais bien, yiwet lḥaǧa kan, tagi j'insiste, et j'insiste beaucoup. Donc j'insiste, ad nekkes juste taɛdawit i yellan gar-aneɣ, ad nekkes tismin i yellan gar-aneɣ, ad nekkes merra ayen i ɣ-d-yawin lmacakil bu gar-aneɣ. Akka i wen-d-nniɣ, Meɛṭub yenna-k l'autonomie, le parti, les indépendantistes nnan-ak l'autonomie, Leqbayel merra sɛan un espoir de l'autonomie avec le subconscient, mačči d le conscient, le conscient bɣan ad ilin autonomes, le subconscient yewwi-ten anida uɣalen autonomes, mais ur faqen ara. Donc, ar Leqbayel ass-agi-nni, ma yebɣa yiwen yeḥwaǧ ddwa, ur tt-id-, ḥedd seg tmurt. Mačči d lḥukuma ara ɣ-tt-id-yawin, d nekkni i tt-id-yettawin. Lɛebd ma d-iruḥ ar Fransa ad iṣwanyi, il y a les prises en charge de l'État, mais l'État ne prend pas en charge lɛibad i yellan msakit di tmurt. Donc, ma ad leḥqen ar dagini, d wid tmurt akked nekki dagi Fransa, la diaspora, d nekkni i d-ijemɛen iṣurdiyen akken ad neṣwanyi aytmaten-nneɣ d la famille-nneɣ dagi di Fransa. Ce qui veut dire tagi, init-iyi-d ma mačči d l'autonomie. Zzit sɣur-neɣ, truḥ-aɣ ciṭuḥ l'agriculture, nserreḥ-as cwiya, mi ilaq ad nuɣal ar ɣur-s. Mais il y a beaucoup de choses. S imɛellmen i yellan deg la Kabylie, juste les impôts, d wayen i ttxelliṣen, d wayen i ttelḥaqen i les associations, nezmer ad nili autonome encore plus que ça. Donc, ass-agi ad awen-d-iniɣ, si j'ai heurté la sensibilité de certains, veuillez m'excuser, mais c'est tout simplement ma méthode de travail. Donc, nniɣ-awen-d, la méthode, c'est la méthode électrochoc. Ma d agla truḥeḍ ɣer yiwen, as-tdemandiḍ gentiment, ur k-d-yettarra ara. Ma d agla txedmeḍ-as un électrochoc, après dayen, c'est bon, ad d-ifhem. Voilà, tura ma yella tesɛam des questions, avec un énorme plaisir. La prochaine fois, ad xedmeɣ un autre live, anida ṭṭleɛ juste amek i s-seddayen akk, et cetera. Ad wen-d-xedmeɣ un live anida ara nehder lwaḥid. Donc, les Kabyles, vous êtes autonomes, mais vous ne le savez même pas. Tanemmirt-nwen, à la prochaine, inchallah.